Remember her forever. Peb ib tsoom Hmoob muaj kev tu sab kws nam vaj ntxwv Thaib tug thib cuaj tau tso peb suav dlawg tseg lawm. Lub suab tu sab lug ntawm peb haiv neeg Hmoob. พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทย จากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกาย ทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกร จากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำ ส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทุกย่างพระบาทคือการทรงงาน ทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนา เพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดิน ร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ในช่วงนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะยอดดอยและยอดภู ประชาชนอาจเสี่ยงต่อโรคและภัยสุขภาพจากอากาศหนาวได้ ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังโรคที่พบบ่อยในฤดูหนาว ได้แก่ ไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ โรคอุจจาระร่วง โรคหัด โรคมือเท้าปาก รวมทั้งภาวะเจ็บป่วย หรือเสียชีวิตจากอากาศหนาวโดยไม่ทราบสาเหตุ โดยเฉพาะผู้ที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้ากันหนาว หรือผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำ ป้องกันง่ายๆ เริ่มที่ตัวเรา ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารปรุงสุก ดื่มน้ำสะอาด ล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น และหากมีอาการไอ จาม อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ขณะอยู่ในที่แออัด ที่สำคัญควรรักษาความอบอุ่น เตรียมเสื้อผ้ากันหนาวให้เพียงพอ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อความปลอดภัยในช่วงอากาศหนาวนี้ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดช่วงฤดูหนาวนี้กันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ จากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่า พัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิปปาคาร โดยมูลนิธิรักป่าน่าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานนาม นันทศิปปาคาร อันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่าน ภายในประกอบด้วย ห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดิน และต้นแบบของความเพียร รถพระที่นั่ง อนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทย พิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่าน ความทรงจำของอาคารหลังเก่า และการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่าน เทคโนโลยีกับมนุษย์ จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคต น่านซิมูเลชัน แนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืน เพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ห้องสมบัติน่าน ย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่าน ผ่านเงินตรา เครื่องเงิน และผ้าทอ เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์ มาร่วมอนุรักษ์สืบสาน สร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่าน คุณค่าที่น่าภาคภูมิใจ หนึ่งเสียงของท่านมีความหมายต่ออนาคตประเทศ การเลือกตั้งคือโอกาสสำคัญที่ประชาชนจะได้ร่วมกำหนดทิศทางบ้านเมือง ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี 2569 เลือกคนดี เลือกผู้แทนที่ตั้งใจทำงาน เพื่อประโยชน์ของประชาชน บ่ดีปล่อยให้เสียงของท่านเงียบหาย เพราะประชาธิปไตยเริ่มต้นที่การไปใช้สิทธิ์ ร่วมกันไปเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกัน วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเจ๊าถึง 5 โมงแลง ใจ๊สิทธิ์ ใจ๊เสียงเพื่ออนาคตของประเทศไทย Tshaaj tawm tsua ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub, nyob txua nub tim 8 lub 2 hlis ntuj xyoo 2569, leej twg kws muaj xas nchaj Thaib, txhob nov qaab moog xaiv tsaag tsua ntawm qhov chaw kws muaj npe xaiv tsaag. Qhaj tom nyoo nyoo yim xwb, yog swv yug tuab dlaim ntawv taub hau moog xaiv tsaag, ces yug yuav tau peb dlaim npam txawv le nuav. Xiv ntsuab, yog dlaim npam xaiv tsaag xov xov npam npaim khem lwaj taaj. Xiv paaj yeeb, yog dlaim npam xaiv tsaag xov xov npam npas ntshis rais swj. Hab xiv dlaaj, yog dlaim npam tawm suab pras sas mab tim has tas yug puas pum zoo kiv hloov pauv kiv cai lij choj. Tawm moog swv yug le feem ntawm kiv xaiv tsaag, lub teb chaws yuav zoo le caag, nyob ntawm peb txhais teg xaiv. Caw ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa Moob suav dlawg lug ua ib paab nrug thim Tseeb Maim, swb paab dlaws teeb meem xuav tawg qus hab paaj fuab ab oos PM 2.5. Yog pum muaj xuav tawg kub nyiab qhov twg has moog tsua cov num txwv kws nyob tsua ntawm xum am nuis kas hab tiv thaiv xuav tawg qus paaj fuab ab oos kws nyob tsua ntawm lub xeev Tseeb Maim, ntaus moog tau tsua tug npawb xuv tooj 053 112 808. Lub xeev Tseeb Maim tau tawm txuj cai tiv thaiv teeb meem xuav tawg qus hab paaj fuab ab oos PM 2.5, mas yog qhov chaw twg tsw tau txais kev kheev tso cai kuam hlawv tau lug ntawm tug FID, mas txhob hlawv nawb. Tsw has hlawv tsua tom tej tshaav puam, hlawv huv zej huv zog, hlawv tej qha yam, tej cig ntoo qhuav, nplooj qhuas txhua txhua yaam, mas tsi pub hlawv. Txwj hlo nub tim 1 lub 1 hlis ntuj moog txug nub tim 31 lub 5 hlis ntuj xyoo 2569. Yog leej twg hlawv yuav raug lub tswm txawm le txuj cai. Kev txhawj txug lug ntawm xav nab nyas pras tshas xav phas ntawm lub xeev Tseeb Maim, lug koom ua ib paab nrug thim Tseeb Maim saib xyuas tej fuab cua, ua kuam fuab cua dlawb huv, tsi pub muaj paaj fuab ab oos. Xov pos xov tsho muaj vac xis khaij vam yais raws lub caij, yog thaum lub 5 hlis ntuj mus txog 9 hlis ntuj txhua txhua xyoo rau cov muaj npam thoo, yam li cov poj niam uas xeeb me nyuam muaj 4 hlis nce mus, cov me nyuam muaj 6 hlis txog 2 xyoos, cov muaj mob riab raas txhua leeg tsis hais laus los hluas, yam li mob pom u tas riab raas, mob hawb pob, mob plawv, mob xov ntshav hlwb hau, mob raum, cov mob mab rees thiab tab tom kho, cov mob ntshav qab zib, los cov muaj hnub nyoog 65 xyoos nce mus, cov xiam oo qhab taub hau uas pab tus kheej tsis tau, cov mob roj tha las xi mias, HIV thiab cov hnyav dhau 100 kis lus. Nug ntxiv tau ntawm xov pos xov tsho, npawb xov tooj yog 1330, xov pos xov tsho khem Tseeb Maim yog 053 285 355. Dua no lawm tseem muaj npawb xov tooj rau cov thum luam yeeb yog 1600, thiab cov muaj mob hlwb hau yog 1323. Cov nus txwv, qhab nab rav tha moos ris tau muaj mab tim thaum hnub tim 29 lub 10 hli ntuj xyoo 2567, kuam leej maaj dlaws teeb meem xa tha nab hab xas tshaj txua cov tuab neeg kws nyob txua huv teb chaws Thaib, txawm le txuj cai maj ra 17 heem phab raj tshaj npas yam qhoo qhauj moos xyoo 2522, txua cov tuab neeg kws txwv nkaag lug nyob txua huv teb chaws Thaib ntev ntev lug lawm, hab muaj tha npias pra vam raug kev raug cai, muaj peev xwm Civ ntaub ntawv thov xa tha nab khuam tas nrauj qhauj moos yaam tsaug kev tsaug cai tau, hab txawm le txuj cai maj ra xyaa tha vib heem pha raj cha npas yam xas tshaj xyoo 2018. Cov tuab neeg kws yug txua huv teb chaws Thaib kws muaj leej txwv lossis leej nam nyob txua huv tha npias pra vam bum khon kws tsi muaj xa tha nab thaaj tha npias, muaj peev xwm civ ntaub ntawv thov xas tshaj Thaib tau. Yog nyob txua tuam ceeb Kloos Thej, civ ntaub ntawv tau txua ntawm xam nab npa li has kas tha npias, krom kas pom khloos. Huas yog nyob txua lwm lub xeev, civ ntaub ntawv thov tau txua ntawm nais am phawj, txawm le qhov chaw kws yug nyob, txawm le nub hab sij hawm raj cha kas, phais nais nub tim 29 lub 6 hlis ntuj xyoo 2569. Leej twg xaav nqeeg qhos xas nas txua ntawm xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, kws yog qhov chaw muab kev paub nrug kev chiv faab nov nrov tau zoo heev, xas yas moog tau dleb thoob plawg huv lub xeev Tseeb Mais. Yog leej twg xaav nqeeg no los noog tuaj tau txua ntawm xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, txua ntawm tug npawb xuv tooj 053-276-068 lossis 092-246-8079. Cov paj fuab ab oo PM 2.5 rov qaab lug lawm, ntau hab ab qhov muag kawg le. Yog kawg, vim muaj kev hlawv, tsw has, hlawv nplooj qhua, qha yam, lossis hlawv laj hlawv teb ua txua muaj paa xuav tawg, yaa moog txua sau ntuj, thaum kawg rov qaab lug ua teeb meem txua suav dlawg. Txug sij hawm lawm kws peb suav dlawg yuav tau sib koom teg txhob hlawv, hloov pauv lug siv vib thi khiv thaim nphau teb, muab nplooj qhua lug ua chiv, quav nyaab quav kws txhob hlawv, muab hloov pauv lug pub txaj, hab sib paab tiv thaiv suav tawg qus. Yog pum nchu qhov twg has kag rua cov num tswv. Fuab cua zoo suav dlawg sib paab cuam ua tau, yog sib koom teg txhob hlawv, peb txhaj le tau fuab cua zoo lug ua paa. Ntawm nuav, xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, lub sij hawm has lug Moob, ib nub peb has ob zag, yaav xawv ntxuv peb has thaum sij hawm 5 teev txug 6 teev, yaav tsaus ntuj peb has thaum sij hawm 17 teev txug 18 teev. Tshaaj tawm ntawm saab AM qeb 1476 kilohertz. Ntawm nuav moog yog peb lug Moob, suav dlawg soj qaab noog tau. Nim yog tau taag no, ntxhais nkaus seeb no nim nkaus seeb, cas lug muab ntsuj qab lug phim ntsuj npuab lug leej txiv nim txawm mob los nyob nqis txawm nqug nawb, cas lug muab ntsuj qab lug phim ntsuj noob lug leej txiv ces nim txawm mob los nyob nqis txawm zoo, cas txiv leej tub muab ntsuj qab lug phim ntsuj npuab los cas txiv leej tub leej txiv ces nim txawm mob los tsis txawm nqug nuag, cas txiv leej tub muab ntsuj qab lug phim ntsuj noog los cas txiv leej tub leej txiv ces nim txawm mob los tsis txawm zoo nawb, cas leej txiv ceeb quas lam nrog yuav tseg txiv leej tub lub vaj tsev nqa quav nrig ib tog vaj. Ntshai yuav tseg lub txaj chaw txav quas zag li hnav ib tog txaj muag, cas li txiv ces ceeb quas lam. Tuag tag nrho yuav tseg tau txiv leej tub lub vaj tsev ces nqa quav nrig lawm hnav ib tog loog nawb, cas ntshai yuav tseg tag lub txaj chaw txav quas zag li hnav ib tog ncoo ni ntxhais lawm nkaus seeb, cas li txiv ces quas lam. Tuag tag nrho txiv leej tub yuav tawm rooj plaws yuav ncig quas yeej qab vaj tsib taug hav seeb lawm yus. Yeej tas thaum leej txiv nyob ces ntshai leej txiv twb tsis pub lub qab vaj tsib taug nuav nyob nqes ntsuj plaub luag. Zaj nuav leej txiv ces quas lam tuag tag nrho ces ntshai yuav tseg tag lub qab vaj tsib taug nuav nag ntsuag xyoob los mi ntsuag ntoo yuav sim twb tuag nawb, cas li txiv ces quas lam. Tuag tag nrho ntshai txiv leej tub tawm rooj plaws ncig quas yeej qab vaj tsib taug hav seeb lawm yus. Yeej tas thaum leej txiv nyob ces leej txiv twb tsis pub lub qab vaj tsib taug nuav nyob tuag nqes ntsuj plaub plab nuav, cas nws nuav leej txiv ces quas lam. Tuag tag nrho ces ntshai yuav tseg tag lub qab vaj tsib taug nuav rau nag ntsuag xyoob los mi ntsuag ntoo nyob sim twb hlab nawb ntxhais lawm nkaus seeb, cas txiv leej tub ces ntshai xav quas zos los chim sab li yuav tas ntug ni leej txiv, cas koj tuag tog cas koj tuag kuv koj tuag koj yuav nce quas hlob moog nyob lawm ntxwv. Sib quas nyoog lub qaum ntug lab, koj ncu quas ntsoov txab ntshis ua ntwg txoom fuaj los txoom. Nag rov qab lub rooj tag tub ntsos nraug ntsuag nyob nplaj teb tug tshav moog ntug zab nyaj nreeg nplaj teb txug kev ab ni leej txiv, cas txiv leej tub xav quas zos los chim sab li yuav tas ntug ni leej txiv, koj tuag tog cas koj tuag kuv koj tuag koj yuav nce quas hlob moog nyob ntxwv sib quas nyoog lub qaum ntug dlub, koj ncu quas ntsoov txab ntshis ua ntwg txoom fuaj los txoom. Nag rov qab quas zos lub rooj tag tub ntsos nraug ntsuag nyob nplaj teb tug tshav moog ntug kub nyaj nreeg nplaj teb txug kev khwb ces tshav yuav chim lam. Xeeb xaus xib tuaj nruab luaj nawb, cas kheev tas yog tom rooj hauv pes quas saib puas mus. Ib hnub twg leej txiv maub nuj nug qhov twg tuaj nuav. zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa. Suav dlawg txuas nub vas cas nub tim 2 lub 2 hlis ntuj xyoo 2569 nub nuav ncaaj txuas lub 3 hlis 30 txwb, tug txaj kws kaav nub nuav yog yaaj. Pig kig ncaaj txuas lub 3 hlis nqeg 16, tug txaj kws kaav pig kig yog lab. Xyoo nuav yog 10 xyoo. Ntawm nuav kuv yog Zuag xeem Vaaj, zoo sab rov qaab cob ntu xuv tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tseej Maim tuaj ntxwb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa. Suav dlawg mas ua ntej nuav no ces kuv tau tso Tsaav Lwm xeem Nkws ib zaaj lug txaj has tas ntsuag txwv mas kuv muab coj lug tso txuas peb suav dlawg tau lug koom kev lom zem ua ke taag lawm mas ua ntej nuav kuv thov peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav dlawg kws meej nkaag lug saib hab lug noog nyob txuas ntawm page Facebook mas thov mej suav dlawg paab cuam nas กดไลค์ กดแชร์ ib leeg ib share puv txuas page สวท เชียงใหม่ AM 1476 kilohertz mas ua tsaug ntau txuas mej txhua txhua leej txhua tug kws lug nrug kuv nyob ua phooj ywg ua ke lug paab cuam txhab nqaa ntu xuv tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tseej Maim mas kuv vaam hab cia sab has tas suav dlawg yuav nrug kuv nyob ua phooj ywg ua ke thaum 4 moog txug txuas thaum xaus. Mas txuas ntxiv nuav kuv yuav rov qaab lug muab cov xuv xwm coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub mas txaab xuv xwm thawj ntej kws kuv yuav coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub no ces kuj yog ib txaab xuv xwm kws nyob txuas ntawm cov nom tswv kws saib xyuas tej fuab cua kws yog กรมควบคุมมลพิษ kuj tau tawm tuaj ceeb toom txuas peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub has tas taag sim nuav no ces kuj zoo yaam le yuav nkaag txuas lub caij ntuj qhua lawm mas fuab cua qhuav qhuav heev mas kuj txhawj txug tsaam ho yuav muaj tuab neeg hlawv, tsis has hlawv qhais yas los hlawv laj hlawv teb hlawv tom tej hav zoov no ces yuav ua txuas tau txais kev puas tsuaj os. Mas cov nom tswv puab txhad le tawm tuaj tshaab tawm txuas suav dlawg tau paub has tas thaum peb hlawv no ces nwg yuav muaj lub tswm nyob txuas huv na, vim yog has tas cov nom tswv puab muaj txuj cai lawm kws has tas txwv tsi pub kuas muaj kev hlawv os. Mas peb ho lug saib has tas yog peb hlawv no ces peb yuav tau txais lub tswm zoo le caag. Mas cov nom tswv puab has le nuav has tas yog has tas yug hlawv txuas ntawm 2 xaab ntug kev os, hlawv txuas ntawm tej hav zoov kws nyob 2 xaab ntug kev lossis ze ze txuas ntawm ntug kev no ces koj yuav tsaug nplua le ntawm 1000 npam na. Huas yog has tas thaum twg kws yug hlawv tej qhais yas los nplooj qhua ub nuav los kws nyob txuas ntawm yug huv yug tsev os, hab nyob txuas ntawm qhov chaw kws yog สาธารณะ es moog nchu paab los moog ua txuas luas lwm tug tau txais kev puas tsuaj no ces koj yuav tsaug kaw le ntawm 3 lub hlis hab yuav tsaug nplua le ntawm 2 vaam txwb txheeb npam nuav. Hab txuas ntxiv has tas yog yug moog hlawv yug le laj le teb os, koj moog xuas tau ib pawg khaub los es koj moog hlawv, txawm has tas koj hlawv koj dlaim teb ntaag tsis yog luas tej le, tab sis mas cov nom tswv puab has tas thaum kws yug hlawv es nwg puab txwv tsi pub kuas hlawv, koj moog hlawv los es tej thaum has tseev yuav npoog kis kub txuas luas tej laj tej teb hab ua txuas tau txais kev puas tsuaj no mas koj yuav tsaug kaw le ntawm 7 xyoo hab yuav tsaug nplua le ntawm kws yog 140,000 npam nuav. Hab yog has tas กรณี ntawm kws moog hlawv txuas ntawm tej hav zoov kws yog เขตป่าสงวนแห่งชาติ no ces yuav tsaug kaw 4 xyoo txug 20 xyoo os, hab yuav tsaug nplua le 200,000 npam moog txug 2 lab npam na. Hab txuas ntxiv no ces yog has tas yug hlawv txuas ntawm hav zoov kws yog เขตป่า thov txim os, เขตอุทยานแห่งชาติ hab เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า no ces yuav tsaug kawm li ntawm 4 xyoos txug 20 xyoo hab yuav tsaug nplua li plaub xees moog txug 2 lab npam. Mas vim li ntawd suav dlawg yuav tau ceev faab os. Tej thaum peb nkaag txua tod tej hav zoov los txhob txhoj pob es laam taug laam hlawv tseem ho yuav kub lauj. Ua txua hav zoov kub hnyiab mas raug lub txwm nyaav heev kawg nkaus li os. Mas yog has tas peb pum muaj kev hlawv txua qhov twg no los kuj ho ntaus xu tooj has moog tau txua cov num txwv puab txua สายด่วนกรมควบคุมมลพิษ ib rau txwb xoom taus lossis ntaus xu tooj. Yog has tas peb nyob huv nroog no es koj pum cov looj ngas kws puab tso tej paa nchu tawm tuaj, tej สารเคมี tawm tuaj kws ua txua muaj teeb meem txua ntawm peb le kev ua paa lossis peb lub cev yuav tau txais kev mob kev nkeeg no ces kuj ho kom moog tau has moog tau txua cov num txwv kws nyob txua กรมโรงงานอุตสาหกรรม taus txua tug npawb xu tooj 2064 taus os. Mas tej fuab cua dlawb huv tej fuab cua zoo yog peb suav dlawg le mas vim le ntawd peb yuav tau lug sib paab cuag os. Es kuj ho tshaab tawm txua peb cov nam txiv kwv tij neeb txaa suav dlawg has tas txhob hlawv na. Lub caij nuav mas puab txwv hlo tsi pub kuas muaj kev hlawv, tsi has koj hlawv koj tej qha yam ntawm tog vaaj tog tsev xwb los yog has tas lub ดาวเทียม nws tsom es nws nteg tau has tas muaj qhov chaw hlawv, qhov muaj จุด hot spot lossis kub, muaj qhov kws has tas thaum koj hlawv ces xuv tawg cig tuaj ces nws kub ces cov ดาวเทียม puab yeej nteg tau os has tas hlawv qhov twg ces num txwv tuaj ntaag. Mas ua li ntawd peb suav dlawg yuav tau ceev faaj txhob hlawv na. Mas kuj ho coj lug tshaab tawm le nuav txua peb suav dlawg tau paub le nuav os. Es txua ntxiv nuav no ces kuv yuav lug tso ib zaaj kev lom zem txua peb suav dlawg lug koom kev lom zem ua ke es ib plag no ces kuv maam le rov qaab lug muab lwm yaam coj lug thaam txua peb suav dlawg tau paub es kuv yuav lug tso ib zaaj suab paag xeev txua ib tug nam tsev xeem Moob Xyooj nyob txua lub zog Ntoo Taub lub xeev Tam mas koj kuj has tas xaav thov Tsim Nuj Lauj zaaj suab paag xeev has tas saum neej tsi taus ntsuab dab txhob tog mas kuv kuj npaab tau zaaj kws koj thov tuaj lawm os. Ces koj has tas muab fij txua koj tus nam hluas Neeb nyob txua lub zog 44 tau nrug koj noog hab koj cov viv ncaus nyob txua lub zog Pas Qha Kaum hab ntau ntau lub zog le os tau nrug koj noog hab koj tus nam ntxawm kws nyob txua lub zog Qhov Xaus, muab fij txua koj tau nrug noog hab no es yog mej suav dlawg tau nov lawm no ces ncu txug tug kws thov hab no ces kuv npaab tau lawm. Tsim Nuj Lauj zaaj suab paag xeev saum neej tsi taus ntsuab dab txhob tog lawm mas kuv muab zaaj nuav tso txua peb suav dlawg tau lug noog ua ke. Saum neej no wb twb sib pab, lawm ces txhob tog nyob rau nruab dab. Vim nyias twb mus muab nyias neej tag, tos los nyias muaj nyias txij nkawm kawg. Saum neej no wb twb tsis sib tau, tsis txhob tog rau nruab dab lawm mog. Tias kuv thiab koj tseem muaj dua no, tsis muaj lawm os ntawm kuv thiab koj. Vim wb tsuas yog nkauj nraug xwb yuav, kuv tej dab qhuas luag tsis paub koj. Koj txij nkawm los tsis yog kuv mog. yuav mus nyiag ib txoj. Raws li wb nyiag tuaj nyiag xeem los, saum neej no es kuv hnov thiab koj. Twb sib plam lawm tsis cia siab txog, tiam hauv nruab dab kuv yuav tau koj. Plam saum neej lawm nruab dab tsis pom, vim kuv thiab koj nyias muaj nyias ib xeem lawm os. Vim wb tsuas yog nkauj nraug xwb yuav, kuv tej dab qhuas luag tsis paub koj. Koj txij nkawm los tsis yog kuv mog, tuaj luag ntawd nyias mus nyias ib txoj. Raws li wb nyias tuaj nyias xeem los, saum neej no es kuv hnov thiab koj. Twb sib plam lawm tsis cia siab txog, tiam hauv nruab dab kuv yuav tau koj. Plam saum neej lawm nruab dab tsis pom, vim kuv thiab koj nyias muaj nyias ib xeem lawm os. Mas txuas ntxiv nuav kuv yuav rov qaab lug muab ib zaaj lug paub coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub. Mas ntawm zaaj lug paub nuav no ces kuj yog nyob txuas ntawm cov num txwv kws saib xyuas kev noj qaab haus huv กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข puab kuj tau tawm tuaj tshaab tawm txuas peb suav dlawg txhwj xeeb yog cov tuab neeg kws muaj tug mob ntshaav sab os. Mas yog has tas mej muaj mob ntshaav sab no mas yuav tau ceev faab kawg nkaus le os. Vim yog has tas tug mob ntshaav sab nwg muaj peev xwm kws yuav ua txuas peb lub plawv, nwg muaj teeb meem ncaaj qhaa txuas peb lub plawv no os. Mas peb ho lug saib has tas nwg muaj teeb meem le caag hab yog peb tsi tiv thaiv no ces nwg yuav ua txuas zoo le caag os. Mas cov num txwv puab kuj has tas cov tuab neeg kws muaj tug mob ntshaav sab os, txhob cia mej muaj tug mob ntshaav sab kws has tas ntev ntev es mej tsi noj tshuaj tsi muaj kev kaam tiv thaiv hlo le no os. Mas yog has tas thaum twg kws zoo le ntawd no ces nwg yuav moog ua txuas, yaam le kws has tas peb ntxhaav sab heev no ces cov cua kws nyob txuas koj lub cev nwg yuav moog npuj no, moog npuj txuas ntawm koj lub plawv ces moog ua txuas koj lub plawv hab koj cov xuv ntxhaav muaj teeb meem no mas yuav ua txuas muaj cov mob ncaaj qhaa hlo txuas ntawm peb lub plawv txawm le nuav os. Yog yaam thawj ntej hlo yog tug mob xuv ntxhaav, txuj xuv ntxhaav lab kws nwg yuav xaa cov ntshaav moog yug txuas ntawm peb lub plawv nwg ho yuav txhawm tau no os. Mas thaum kws has tas ntshaav sab heev es cov cua nwg npuj tuaj no os, nwg npuj tuaj ces yuav ua txuas peb cov xuv ntxhaav nwg yuav moog ua kuas nwg tuab, nwg tuab es nwg txham le yuav lug has tas tiv thaiv lossis thev taug ntawm cov fuab cua kws nyob txuas huv koj lub cev kws yog qhuam ntas kws nwg sab tuaj es nwg npuj heev heev tuaj. Yog has tas cov xuv ntxhaav ntawd nwg nyiag nyiag no ces nwg kuj yuav ua txuas tej thaum tawg tau ces thaum kawg cov xuv ntxhaav nwg kuj txawj ua kuas nwg tuab tuaj hab. Mas thaum kws has tas nwg tuab tuaj lawm no ces nwg muaj peev xwm kws has tas cov xuv ntxhaav ho yuav txhawm tau ib yaam nkaus hab no ces nwg yog lub hauv paug kws ua txuas cov leeg klam nuav kws nyob txuas ntawm lub plawv nwg ho ca le tuag moog tau hab. Mas thaum kawg no ces ua txuas peb tau txais tug mob kws yog klam nuav huav cai tais chap phlan tau hab no. Mas yaam thib ob no ces yog muaj peev xwm kws has tas ua txuas peb lub plawv nwg ca le ntseg tsis ua hauj lwm ua txuas yug muaj peev xwm puas txub xa tau no. Mas yog peb tsis khu peb tug mob ntshaav sab ca ntshaav sab ntev ntev no ces nwg kuj muaj peev xwm kws moog ua txuas peb lub plawv ua hauj lwm nyaav heev. Thaum kws ua hauj lwm nyaav heev nyaav heev no ces cov leeg kws nyob txuas ntawm koj lub plawv nwg kuj yuav tuab zuj zus tuaj. Mas tuab zuj zus tuaj no ces thaum kws has tas cua npuj tuaj heev heev no ces nwg yuav ua txuas peb cov leeg nyob txuas ntawm peb lub plawv nwg ua hauj lwm ces nwg ua hauj lwm tsis taug lawm hab no ces ua txuas nwg kuj moog ua txuas thaiv es cov ntshaav moog yug txuas peb lub plawv txwv txaus. Thaum kawg no ces tug kws tau txais tug mob ntawd nwg yuav khwv yooj yooj yim hab nwg ca le zoo yaam le ob ob dlej no ces thaum kawg kuj ca le puas txub xa lawm hab no. Mas tug mob tom qaab kawg no ces yog tug mob kws yuav ua txuas peb lub plawv nwg ca le dlha tsis pus kas tim lawm no. Mas peb lub plawv no ces nwg yuav muaj plaub lub hooj os. Plaub lub hooj ces lub hooj kws nyob xaab xau kws yog xaab xwm, thov txim os, xaab laug, nyob txuas xaab xau kws yog xaab laug, mas lub hooj huav cai ntawd nwg ua hauj lwm txawv lawm, nwg dlha tsis zoo le kws cov pus kas tim lawm no, nwg tshee tshee heev, nwg ca le laim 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 heev no. Mas thaum kws lub plawv, lub hooj huav cai ntawd nwg tshee tshee heev, nwg laim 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 no ces nwg muaj peev xwm kws yuav ua txuas muaj cov ntshaav kws nwg khov ntawd nwg ho moog txhawm txuas ntawm txuj xuv ntxhaav tau hab moog txhawm txuas lub plawv tau, moog txhawm txuas ntawm peb cov xuv ntxhaav kws nwg yuav xaa cov ntshaav moog yug txuas yug lub paaj hlwb hab muaj peev xwm nwg moog txhawm tau txuas ntawm cov xuv ntxhaav kws yuav moog yug txuas ntawm peb txhais ko taw tau hab txuas ntawm peb txuj nyuv hab no mas yuav ua txuas muaj teeb meem tau. Mas thaum kws zoo le nuav moog txhawm txuas peb cov xuv ntxhaav saum peb cov paaj hlwb ces koj muaj peev xwm ua a ma plhwb a ma phaj tau hab no. Mas vim le ntawd no ces leej twg kws muaj tug mob ntxhaav sab no mas yuav tau kuaj tuab zoo es yuav tau tiv thaiv no. Txawm has tas tau noj tshuaj es nwg paab cuam tiv thaiv ua txuas koj cov qhuam ntas lossis koj cov fuab cua kws nyob txuas ntawm koj lub cev nwg txhob npuj sab dlhau cai mas nwg txham le tsis ua txuas muaj teeb meem lwm yaam caum qaab lug. Mas yog leej twg kws mej tsis paub has tas puas muaj tug mob ntxhaav sab lossis zoo le caag no ces moog ruam xu qha phaj pra tsam pis, moog kuaj txuas ntawm cov num txwv puab, moog kuaj txhua txhua yaam huv yug lub cev kuj tau lossis ncaaj qhaa moog kuaj hlo tug mob ntxhaav sab xwb los kuj tau os. Ces thaum kws has tas yog yug muaj tug mob ntxhaav sab lawm no ces cov num txwv puab kuj yuav muab tshuaj txuas yug noj tiv thaiv tsis pub kuas cov ntshaav, cov fuab cua kws nyob txuas ntawm koj lub cev ntawd nwg ho yuav npuj npuj sab dlhau cai os. Mas cov num txwv puab has tas cov khuam daj kws nyob txua ken pus kas tim no ces yuav tsum yog tsw dlhau le ntawm 120 thab 80 no os, mas txhad le ua txua koj lub plawv tsis muaj teeb meem dlaab qhov tsw os. Hab cov num txwv puab has tas peb yuav tau lug hloov pauv kev noj haus. Leej twg kws nyiam noj qaab zib dlhau cai, dlaws ntsev dlhau cai no ces yuav tau hloov pauv os. Tsis has qaab zib los dlaws ntsev los muaj roj los mas peb yuav tsum tau lug hloov pauv es noj kuas hum hum, noj kuas txaus txaus xwb, tsis txhob muab noj dlhau cai lawm. Huas yog tas koj tsis noj hlo le no ces tej thaum yug lub cev kuj ho yuav kham xav a has tau hab mas vim le ntawd yuav tau noj kuas hum hum xwb no os, txhob muab ua txawg dlhau cai, txhob muab ua ntau dlhau cai lawm hab. Hab peb yuav tau os kam laj kais hab ib lub li piam no ces os kam laj kais kwv yees le tswb nub no os, yaam txawg yog tswb nub hab ib nub ib zag kws koj os kam laj kais ntawd yuav tsum yaam txawg yog 30 nas this mas cov kws yuav nyob txua koj lub cev kws yuav nqug moog swv, yuav moog phauv phav txua koj lub nrog cev no ces nws txhad le ua hauj lwm os. Yog txawg dlua 30 nas this ces tej thaum nws kuj yuav tsis muaj qaab hau dlaab tsi mas yuav tsum yog os kam laj kais yaam txawg yog 30 nas this no os. Mas nuav yog kev txhawj txug ntawm cov num txwv kws saib xyuas kev noj qaab haus huv mas vim le ntawd kuv kuj ho muab coj lug thaam ua kev paub le nuav txua peb suav dlawg tau paub le nuav os. Es txuas ntxiv nuav no ces kuv ho yuav muab fuab cuaj dlej neeg kws nyob txua phaab qaum teb huv teb chaws Thaib coj lug thaam txua peb suav dlawg tau paub mas cov num txwv kws saib xyuas fuab cua dlej neeg puab kuj nthuav tawm has le nuav has tas thaum xawv ntxuv nuav mas kuj tseem muaj cov fuab cua txag fuab cua no os, tshwj xeeb yog nyob txua peg roob toj sab mas fuab cua kuj nqeeg mib ntswv hab le ib txug ob oos xav mas kuj ua txua peg roob toj sab ces thooj le kws kuv has kuj tseem muaj cov fuab cua txag fuab cua no qee qhov chaw mas cov num txwv puab kuj has tas tseem muaj lwg khov tau hab no os. Fuab cua txag fuab cua no nyob txua ntawm kwv yees le ntawm 3 txug txua 11 oos xav yog peg roob toj sab os. Chaw qeg no ces fuab cua txag fuab cua no nyob txua ntawm kwv yees le 14 txug 18 oos xav. Cov fuab cua kub nyob txua kwv yees le 30 txug 34 oos xav, hab muaj cuag ntxawj le ntawm 10 txug 15 ki lus mev tom xuab moos hab. Has ntxiv le nuav os has tas txwj nub tim txwb, nub nuav hab nub tim txwb nub tim xyaa no ces thaum ntxuv ntxuv no ces fuab cua kuj has tseev txag hab no os. Le ntawm kws has tas fuab cua ib nyuag xuv zog tab sis mas vas thib 3 lossis pig kig moog txug vas thib 4 no ces fuab cua nqeeg le ib txug ob oos xav os, txhais tau has tas no zog nuav mib ntswv tuaj tab sis mas nub tim txwb txug nub tim xyaa no ces kuj yuav rov qaab ib nyuag xuv zog mib ntswv tuaj mas txhais tau has tas fuab cua hloov pauv moog lug mas suav dlawg kuj yuav tau tiv thaiv saib xyuas mej tug kheej tuab zoo os. Tshwj xeeb yog cov tuab neeg laug, cov kws yog miv nyuas yaug hab cov kws muaj cov mob loj praj cam tuam mas saib xyuas mej tug kheej tuab zoo hab. Ntu nuav no ces fuab cua kuj pib qhuav qhuav lawm hab pib muaj tej xuav tawg kub nyiab txua tom tej hav zoov lauj. Le ntawd mas fuab cua txwv txhaa zoo os, suav dlawg kuj yuav tau tiv thaiv yug tug kheej. Yog mej nyob txua tej qhov chaw kws mej pum tau has tas muaj paaj fuab ab oo PM 2.5 ntau ntau no ces yuav tau tiv thaiv yug tug kheej, txhob moog nyob txua tej qhov chaw le ntawd, nkaag moog nyob txua huv tsev kaw qhov txooj qhov txais tuab zoo, mas fuab cua txham le tseem, cov paaj fuab ab oo nwg txham le tseem nkaag txua huv yug lub cev os. Yog has tas koj tau nqug ncaaj qhaam no ces nwg cov PM 2.5 mas nwg tsis yog has tas cov paaj tawg nchu xwb os. Tej moov ub moov nuav kws nwg miv miv, miv dlua peb ib txuj plaub hau os, ib txuj plaub hau mas has tas miv lawm tab sis mas cov PM 2.5 no ces nwg miv dlua peb ib txuj plaub hau yog 20 npaug mas thaum kws yug ua paaj tub tub nqug paaj hlub hlub heev tub tub no ces cov PM 2.5 nuav nwg nkaag tub tub heev txua huv koj lub plawv tau hab moog tau txua ntawm koj tej ntshaav hab mas vim le ntawd no ces cov num txwv puab txham le has tas yuav tau tiv thaiv hov npug txawv ntaub naj kaam a na mais. Yog has tas nchu nchu lauj, muaj tej moov ub moov nuav lauj no ces peb yuav tau npug txawv ntaub naj kaam a na mais os. Es kuv xaav lub suab nuav muab kev txhawj txug txua peb cov nam txwv kwv tij neej tsaa suav dlawg es mej nyob txua qhov chaw twg fuab cua zoo le caag xwb sau ntaub ntawv hab ntaus xuv tooj tuaj koom kev lom zem thaam pem tau txuas ntawm ntug xuv toob cuaj has lug Moob ntawm lub xeev Tseeb Mais. Sau ntaub ntawv tuaj tau txua tug phem kws kuv xaam swm taab tom ua tawm nuav sau comment tuaj tau os. Txua สวท เชียงใหม่ AM 1476 kilohertz lossis ntaus tuaj tau txua tug npawb xuv tooj 053-266-0007. Mam zoo sab tog txais mej txhua txhua leej txhua tug os. Es ib plag nuav ces kuv mam lug saib cov ntaub ntawv kws mej sau tuaj hab lug txais xuv tooj, kuv mam rov qaab lug teb ntaub ntawv txua peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav dlawg kws mej sau ntaub ntawv hab ntaus xuv tooj tuaj koom kev lom zem thaam pem ua ke. Mas txua ntxiv nuav nuav ces kuv yuav lug tso ib zaaj suab paaj xeev txua peb suav dlawg lug koom kev lom zem ua ke, mas kuv yuav tso ib zaaj suab paaj xeev txua ib leeg phooj ywg kws sau ntaub ntawv tuaj kws siv lub npe has tas Xeev Nab Phas, mas koj has tas koj sau tuaj has tas xaav thov zaaj suab paaj xeev kws muaj lub npe has tas koj tug txiv txom nyem no mas kuv ntshav lawm kuv muab coj lug saib nuav ces yog ib zaaj suab paaj xeev kws tug tub hu suab paaj xeev kws nws muaj lub npe has tas Tej Lim, nws yog tug kws hu zaaj suab paaj xeev nuav os. Lub npe suab paaj xeev has tas koj tug txiv txom nyem no mas kuv muab zaaj nuav muab coj lug tso txua peb suav dlawg tau lug koom kev lom zem noog ua ke. Es ib plag nuav ces kuv mam le lug teb ntaub ntawv txua peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav dlawg os. Koj los tos kuv tsis txawj tsis ntse, niaj hnub coj koj nrog kuv ua qhev. Tiam no ntshe koj twb tu tu siab, vim ib daim tshiab yuav tsis tau rau koj hnav. Muab xav tu siab tshaj rau kuv tus khawb, koj los koom nab nrog kuv ib zaug. Coj koj los tau lub neej txom nyem, koj niaj hnub nrog kuv ua dag ua zog, mus rau txhua txoj kev tiv tshav tiv nag, los koj twb tsis tau noj ib pluag zaub mov qab. Koj niam cas kuv yuav hlub koj ua luaj, tiam no koj yuav tau kuv ib zaug los. Kuv twb ua tsis tau ib qho koj ntshaw li, twb tsis tsim nyog yog koj tus txiv. Ua zoo xav ces kuv muaj sib sib, ntawm kuv yeej nrhiav txhua txoj hau kev, los vim kuv no tsis txawj tsis ntse, thiaj tau coj koj nrog kuv ua qhev. Khwv ntuj tsaus mas rov los txog tsev, tig ntsia koj ces los los kua muag. Koj niam tus neeg kuv hlub kuv ntshaw, Tiam no txawm nyuaj npaum li cas los yuav muaj lub suab mus tsoo kom tau. Pheej tias seb puas dhau txoj kev txom nyem, kom kuv tus niam tsev thiaj tsis ntshaw luag. Koj niam, cas kuv yuav hlub koj ua luaj, tiam no koj yuav tau kuv ib zaug los. Kuv twb ua tsis tau ib qho koj ntshaw li, twb tsis tsim nyog yog koj tus txiv. Ua zoo xav ces kuv muab sib sib, ntawm kuv yeej nrhiav txhua txoj hau kev los vim kuv no tsis txawj tsis ntse, thiaj tau coj koj nrog kuv ua qhev. Khwv ntuj tsaus mas rov los txog tsev, tig ntsia koj ces los los kua muag. Koj niam tus neeg kuv hlub kuv ntshaw, tiam no txawm nyuaj npaum li cas los yuav muaj lub suab mus tsoo kom tau. Pheej tias seb puas dhau txoj kev txom nyem, kom kuv tus niam tsev thiaj tsis ntshaw luag. Mas txhua ntxwb nuav kuv yuav lug muab ib tsaab xuv moo tuaj coj lug xaa txhua peb ib tsoom nam txwv kwv tij neeb tsaa suav dlawg tau paub os. Tsaab xuv moo tuaj nuav tshwj xeeb yog cov kwv tij xeem Moob Lauj, tug kws xaa tsaab xuv nuav yog Tsaav Foom, xeem Lauj, nyob rua lub zog 11 ntawm lub xeev Tam yog tug kws xaa tsaab xuv nuav. Tug kws taag sim neej yog Nrum Pov, xeem Lauj, nyob rua lub zog 11 ntawm lub xeev Tam. Nwg tau taag sim neej lawm rua nub nuav os, nub tim ob lub ob hlis ntuj nuav rua thaum lub sij hawm tim peb mas nwg tau taag sim neej lawm. Mas cov kwv tij cov tub ki puab kuj has tas yuav ua qhua txwg rua nub tim plaub lub ob hlis ntuj nuav, yuav coj moog foob kaab lossis coj moog zais rua nub tim tswb lub ob hlis ntuj nuav. Mas thov muab tsaab xuv nuav xaa rua ib tsoom nam txwv kwv tij neeb tsaa suav dlawg txawm li nuav os. Xaa rua cov kwv tib xeem Hmoob Lauj tag nrho. Tswv tuav leej twg npe os, nyob txhua txhua lub zos, txhua txhua lub xeev kws paub txug tag nrho. Hab xaa txhua cov neej tsaa tag nrho, tswv tuav leej twg npe, xaa txhua cov ntxhais cov vauv, tsis has ntxhais vauv kwv ntxhais vauv tij tag nrho, tswv tuav leej twg npe os. Hab xaa txhua cov nkauj muam yawm yij tag nrho, tswv tuav leej twg npe, cov ntsuab ze nyob txhua phaab tub nyaab phaab ntxhais vauv tag nrho, tswv tuav leej twg npe os. Tej phooj ywg kws paub txug tag nrho, mas tom qaab kawg nuav xaa txhua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg tag nrho, tsis has xeem Hmoob dlaab tsi os, tsuav has tas mej paub txug cov kwv tij xeem Hmoob Lauj nyob txhua lub zog npaaj 11 lub xeev Tas lossis paub txug tug taag sim neej yog Nrug Pov xeem Lauj nyob txhua lub zog npaaj 11 lub xeev Tas no ces tuaj nrug paab saib paab hlub os. Ua qhua txwg txhua hnub tim 4 lub 2 hlis ntuj nuav coj moog zais lossis coj moog foob kaab txhua hnub tim 6 lub 2 hlis ntuj nuav. Mas txawm has tas so cuab puab tuav txwg txug mej npe has txwg txug mej lub zog mej lub xeev no los mej txhob xaav le caag, vim yog has tas kwv tij neej tsaa coob coob heev ces so cuab puab muaj kev ntxhuv sab lawm, puab yuav tuav txwg txug mej npe mas mej txhob xaav le caag os. Paub txug no ces tuaj nrug paab saib paab hlub Xuv Thoob Cua ua ib lub suab xaa thoob plawg txhua peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg. Mas txaab xuv nuav tug kws xaa yog Tsaav Foom xeem Lauj nyob txhua lub zog 11 lub xeev Tas yog tug kws xaa txaab xuv nuav. Mas kuv ho muab coj lug xaa le nuav os. Mas kuv xaav has tas yuav lug teb ntaub ntawv txhua peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg no, tab sis mas lub sij hawm saib saib zoo yaam le twb yuav taag lawm hab ces tej thaum kuv ho kov tsis yeej kws lug teb ntaub ntawv txhua mej mas mej txhob xaav le caag os. Es ua tsaug ntau txhua peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg txhua txhua leej txhua tug kws mej lug nrug kuv nyob ua phooj ywg ua ke, tsis has nyob txhua huv page Facebook lossis nyob txhua ntawm vib thib yub kws yog ntu qeb AM 1476 kilohertz os. Es ua tsaug ntau txhua mej txhua txhua leej txhua tug, ua tsaug ntau mej cov sticker ntau ntau heev kws mej xaa tuaj txhawb lub dlaag lub zug, paab cuam nas kuv like kuv share hab, hab kuj has nyob zoo tuaj mas kuv ua tsaug ntau os. Huab cov kws mej thov kev lom zem tuaj no ces ib plag kuv muab sau tseg cia es kuv maam le lug npaaj tau ces kuv maam lug tso cov kev lom zem kws mej suav dlawg thov tuaj os. Muaj ib leeg phooj ywg nyob txhua lub xeev Tas koj kuj has tas txwv txhaa no npaum le caag lawm no os, mas ua tsaug ntau kws koj kuj ho qha tuaj os. Mas lub sij hawm saib saib kawg nkaus le twb yuav taag lawm ces tshuav kwv yees le ntawm 2 nas this lawm xwb ces kuv tso ib zaaj suab paaj xeev ze ze yuav txug nub Valentine lawm os. Mas lub hli nuav no ces kuj yog ib lub hli kws has txug txuj kev sib hlub ces kuv muab ib zaaj suab paaj xeev kws muaj lub npe has tas Valentine, kuv hlub koj, mas kuv muab zaaj nuav coj lug tso ua zaaj tom qaab kawg es yog tswj kawg no ces thov txim txhua mej hab es lwm zag kuv maam rov qaab muab coj lug tso txhua peb suav dlawg rov qaab tau noog txuas ntxiv os. Es sij hawm taag lawm ces kuv ntsib mej npaum le nuav xwb, ib tsaam tsaus ntuj thaum lub sij hawm 10 xyaa teev txug 12 teev maam rov qaab lug ntsib nam hluas Npauj Nyag txhua lub sij hawm ntawd os. Ua tsaug ntau, nyob zoo suav dlawg. Thov kiss koj yuav nco mus ib sim, you're my honey, I love you. Valentine, lub paj kuv muab rau koj, khawb zoo nawb mog, vim yog kuv txoj kev hlub nyob rau qhov twg los koj yuav yog kuv tug. Koj yog ntsuag kub, ntsuag nyiaj yog kuv txoj sia. Ua tsaug, ua tsaug rau koj txoj kev hlub, koj muab rau kuv yuav hlub tsis muaj hloov siab. Lub paj koj sawv cev ntawm kuv txoj sia, qhia koj paub tias kuv hlub. แห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์ รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับคณิษฐา ยิ้มดีค่ะ กรุงเทพมหานครสรุปปัญหาภาพรวมการเลือกตั้งล่วงหน้า พร้อมนำไปปรับแผนเพื่อรองรับการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ 8 กุมภาพันธ์นี้ ทุกเสียงคือพลัง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และออกเสียงประชามติ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อ ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้ที่ www.ect.go.th แอปพลิเคชัน Smart Vote หรือสายด่วน 1444 สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง 8 กุมภาต้องกาสามใบ เลือกคนที่ใช่และเลือกพรรคที่ชอบ สีเขียวเลือกหนึ่งคน ชมพูเลือกหนึ่งพรรค นโยบายน่ารัก เลือกทั้งพรรคเลือกทั้งคน บัตรสีเหลืองต้องแสดงตัวตนใหม่ เห็นชอบไม่เห็นชอบหรือโหวตโนลงไป ครบแล้วสามใบไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้งทั้งทีต้องไม่ให้พลาด สามสีสามบัตร เข้าใจให้ครบก่อนเข้าคูหา สีเขียวเอาไว้เลือกตั้ง ส.ส. แบบแบ่งเขต สีชมพูเอาไว้เลือกพรรค เลือกนโยบายที่คุณ